pe annan lapel pour Parlman ek medya travay plis ansanm, akoz zot rol i konplimant avek kanmarad dan en vre demokrasi. Sa ti lapel prensipal en latelye 2 zour ki pe fer kot lasal konferans STC, en latelye organize par lorganizasyon bann Parlman Commonwealth e Sekretarya Lasanble Nasyonal. Sete Speaker Lasanble Nasyonal, Patrick Herminie, ki ti ofisyelman ouver sa latelye 2 zour anba tenm Parlman e medya, ver en partenarya pli efikas. Sa sesyon travay pe asiste par bann profesyonnel dan medya e bann parlmanter isi Sesel. E dan son diskour, Speaker Lasanble ti koz lo lenportans en tel latelye, ki in dir in vin a en moman kot Lezislatif pe anbark lo bann reform enportan, par egzanp revizyon lalwa pour donn Lasanble Nasyonal lotonomi administratif e finansyel, e kot medya in remet debout son prop lasosyasyon e osi lanons kreasyon en komisyon medya dan pei. I ti fer resorti ki parfwa le de lenstitisyon pa kapab travay an etrwat kolaborasyon akoz medya i parfwa konsantre lo keksoz ki tant pour donn en move zimaz Lasanble Nasyonal, e bann parlmanter i santi ki zournalis pa raport ase lo sa ki zot diskite, debat lo la, e ki bann lartik ek reportaz pa balanse. The media, very often referred to as the fourth estate, is unfortunately still perceived by many as more interested in projecting a negative picture of the National Assembly. It is still seen as being more eager to transmit unruly behavior and disruptions of proceeding with the calculated aim of diminishing the dignity of the House. Letan i ti pran laparol, Chairman Board SBC, Denise Rose, ki'n osi en zournalis pandan en trantenn lannen, ti eksplike ki Parlman ek medya, zot rol i bezwen konplimant kanmarad dan en vre demokrasi. I ti osi lans lapel avek bann parlmanter pour protez e ankouraz laliberte pour zournalis selekte bann size ki annan laspe nouvel. Generally speaking, members of parliament tend to believe that everything that they say is of utmost importance and should be reported in the media. Journalists, on the other hand, are trained to report on what is considered to be newsworthy. This is where parliamentarians and the media tend to disagree, because the newsworthiness of any piece of information is debatable and is dependent on what each individual thinks. But traditionally, it has always been up to the media to decide what is newsworthy. I have worked as a journalist for almost 30 years and have covered parliamentary proceedings extensively for the written press. I believe that the newsworthiness of a piece of information should not be judged based on who has said it or what party the member who has said it comes from, but on whether the information is relevant to the community at large. Asistan Direkter Lasosyasyon bann Parlman Commonwealth, CPA, in dir ki sa latelye i alor en bon fason pour ed medya ek Parlman pour travay an etrwat kolaborasyon ver devlopman en bon lanvironnman legal ek politik, kot manm piblik a kapab ganny akse avek lenformasyon pour li an retour fer bann bon swa ki demokratik e fer bann bon desizyon. The role of Parliament and the media in communicating parliamentary activities to citizens is vital to empowering the public. The media is essential to informing the public about the work of Parliament, and the media provides a conduit through which public opinion is communicated to members of Parliament. So there needs to be a strong professional relationship between parliamentarians and journalists. Sa latelye pe alor donn bann profesyonnel dan medya ek bann parlmanter sa sans pour zot debat lo meyer fason pour zot pli byen kapab travay ansanm a lavenir. Le de i bezwen kanmarad. Medya pour ganny bann lenformasyon enportan pour pas avek piblik, tandis ki bann manm Parlman i bezwen medya pour transmet zot bann mesaz ki zot le transmet. Apre lo lot kote osi, nou annan en lot problenm dan Sesel. Nou annan problenm bann parti politik, zot papye ki pa fer bann latak ki en pe, parfwa, en pe, si de parey nou dir sa, below the belt, en pe degradan kont bann lezot manm Parlman, i pe osi abes en pe prestiz Lasanble Nasyonal. Par egzanp, en papye vini, i ekrir bann zafer lo Speaker, ouswa lo Leader of Government Business, ouswa lo Leader of the Opposition. Dan prose osi nou santi ki Lasanble Nasyonal i ganny abese. So, i neseser pour nou koz tou sa bann keksoz pour ki a lavenir, nou gete ki mannyer, avek respe, respe mityel, le de lenstitisyon i kapab servi kanmarad avek en lobzektif, se pour donn lenformasyon enportan bann manm piblik. I think it's vital that there is a constructive relationship between Parliament and the media. The media occupies a very important role in any society in communicating to the public and to the wider electorate, and it's vital that there is a good relationship. That isn't to say that that's an easy road, and often it's a rocky road to travel, but it's one that I think everybody here at this conference wants to strive and achieve. And Pandan sesyon ozordi, in annan plizyer prezantasyon par bann fasilitater ki travay ki swa dan medya oubyen parlmanter aletranze, e zot in koz lo plizyer size, par egzanp, rol medya konman katriyenm brans dan pei, lentere piblik, medya ek parlman, parmi lezot.